Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo kawan-kawan, ini adalah review terakhir mainan spring paralonnya. Dan ini kokang samping menggunakan jari-jari sepeda motornya. Dan kita akan tes shoot. Tembus. Oke, tembus ya. Ini powernya biasa aja ini. Berfungsi. Shoot kedua juga tembus. Dan ini untuk tempat BB-nya ya. Ini menggunakan BB gravitasi dan muat banyak ini ya. Mungkin 100 sampai 150 BB masuk. Dan ini dia penampakannya. Sekian dan terima kasih.